sual kei ca ka porhlawtnak sang bik. A thi ding zungzal nunnak ka hmuhnak, a thiangmi Pathian lei misual remnak, chim ding le phuan ding dang ka ngei lo, o vailam ti lo cu. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual thiannak, vailamtahnak cu kei ca nunnak. Vailamtahnak cu ka tlaihchan ko, vailamtahnak cu ka sual Korin kuat khat a ngan 13 a hme paruk in pasarih tiang. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo, biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo, biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Kuat khat a ngan 13 a hme paruk in pasarih tiang. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Biatak biatak tu ah khan ai lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Tuzing ka Bible ca kan rel dingmi cu kuat khat Korin dal 13 caang ruk in caang sarihnak. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um bal lo, biatak tu ah khan ai lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Tuchun Bible zohlo kan rel dingmi Korin kuat khat 13 paruk in pasarih. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan a diriam lo. Biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. A fawite. Tuchun Bible caang zoh lo kan rel dingmi cu Korin kuat khat a ngan 13 a hme paruk pasarih. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo. Biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a dong in a lung a sau i a thin a fual. Tuzing Bible zoh loin kan rel dingmi cu Korin kuat khat a ngan 13 a hme paruk in pasarih. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo, biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Dawtnak cu midang sualnak cungah a di a riam lo. Biatak tu ah aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo. Zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Amen. Korin kuat khat a ngan 13, a hme paruk in pasarih. Dawtnak cu midang sualnak cungah khan diriam in a um lo, biatak tu ah khan aa lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumhnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i a thin a fual. Aw kan sualnak vialte a kalpitu Pathian Tuufa te khi hei zohhmanh, sualnak zeihmanh ngei lo. Kan sualnak vialte cu amah nih a khin dih i Pathian thinhunnak chiatsernak vialte a cungah a tla. Kan ai ah kan tuarpiak Pathian hmaiah thiamcoter kan si. Thlichia na deiter, mitcaw na damter, mithi na thawhter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo, khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chankhat hnu chankhat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing khan ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Na pennak kaltak in vawlei ah na ra, ka sining na hrawm. Bawipa nang bang hohmanh an um lo, ka tlakmi vailamtah. Thihnak lak a fak bik, ka ai ah na tuar. Zeitluk ngan mi dawtnak ngeitu Bawi. Chankhat hnu chankhat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian. Sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing thlen ni a ngei lo. A ka pe dawtnak Siahcun thawngthanhnak in kan van ot ko lai i nihin chun amah thangṭhatnak hmun ah Bawipa thangṭhatnak hmun ah rak chuak khomi zumtu hawikom dawt nu le pa vialte hna le online in thangṭhatnak a rak i hrawmtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha hmaisa lunglawmhnak van chim kan duh. Cun AV room lei in ṭuanvo kan lakpiaktu kan upate kan fanau le hna le lenglei ah humhimnak ding caah security kan pale vialte a kan kilvengtu hna nan dihlak cungah kan i lawm. Cun zarhkhat chung cawlcanghnak i ṭhithruainak vialte ah nubu mino CM lei si hna seh caan a pemi vialte nan dihlak cung zong kan i lawm tuk ti kha hmaisa lunglawmhnak van chim kan duh. Asi ahcun mithar donnak in caan kan van hman ta lai i hi Khrihfabu ah a voikhatnak a kan pumhpimi ummi zaangfahnak tein khual in siseh lai in siseh van kan dirpiak hna dingin Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Cun CYO President kan President pa zong kha van kan telpi kho maw zaangfahnak tein kan dirpiak law kha kut benghnak kan van lawm hna lai. E kha kan i lawm tuk kha. Hmailei zong ah rak kan telpi lengmang CYO American kan fanau le vialte hna le kan mino hna ṭhihruaitu kan president si kum khat chung nih ṭhithruainak ah Bawipa nih ṭha bik in lam hruai ko hna seh ti kha van pehchap kan duhmi si. Cun evangelist si hna seh, pastor si hna seh, a voi khatnak ah kan pumhpimi nan um ahcun zaangfahnak tein van kan dirpiak ding kan van in sawm hna evangelist le pastor CBC Khrihfabu ah nan um rua lo nan um sual a si ahcun pumh dih ah hika lei hin pastor te upa hna nih khan nan kut tlaih kan in duh hna ti zong kha van chim kan duh rak kan tan piak ta te u law. Lunglawmhnak nihin pulpit pangpar dawh a kan hlutu hi Pu Bawi Lian le Pi Mary Tuan Hnem i an fapa Cody Tha Bik kum nga tlin lunglawmhnak caah le Pu Van Bik Thawng le Pi Far Hniang i an fanu Grace Sai Hliang kum khat tlinnak lunglawmhnak ca an van hlutmi si. Hi bantukin Khrihfabu dawtnak lungput he pulpit pangpar nan kan hlutmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Bawipa tu nih kan fale nundam thluachuahnak pe chin ko hna seh nan cungah kan i lawm tuk ti kha van chim kan duh. Cun hika pulpit pangpar a kan ṭamhpiaktu kan nu le cung hrimhrim zongah nan cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim kan duh fawn. Topinak lei ah ngaihchiatnak kan tong i hika kan chungtel a simi Pi Tin Iang Hosi Cung Lian Sang nu i hringtu a nu Pi Fom Hlei kum 68 nih Hakha a ka pe sizung ah mual a kan liam tak. Cun kan chungtel Pi Van Sui Iang Ṭhahnem Par nu i chuahpi a ṭa Pu Hei Kung kum 53 nih Hriphi khua mual a kan liam tak ti thawng kan theih i thla nili zan kha Khrihfabu nih an ngaihchiatnak zong an chungkhar inn ah khan kan va hrawmhpi hna. Hi bantuk in ngaihchiatnak tongmi chungkhar hna Bawipa tu nih in hnem ko hna seh. CBC Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti kha ka hmun van chim kan duh. Thawngthanhnak lei ah kahin kan pastor John Zathleng le kan pastor Reverend Thawng Lian tu hi Kawlram lei an tlawn lio si. Mizoram lei siseh, Kawlram lei ah siseh, an cawlcanghnak vialte nihin ni tiang cu an lam a tluang. Bawipa tu nih ṭhihruai hna an umpi hna seh law tluang te kan sin an rak phak khawh nakhnga thla zong campiak hna usih. Hihi kan pastor John Zathleng nih an cawlcanghnak i vei ah a van kan kuatmi update te si le hihi EP cawlcanghnak sa Thawng Cin he an khualtlawnnak hihi kan van hmuh khawhmi an si. Nihin hi a biapi taktakmi miphun kan dothlennak caah kan pale hna nih sathluak an tuah i dothlennak caah hin din ei lo bak zong khan pekchanh kha si tawn le kan miphun caah tiin nihin hi cu zaanghlei an van cawi i Pu Siang Cung Uk Dawt Tha Pa ṭhithruainak in thaw taktak in sathluak kha an kan chumhpiak. A caw lo um lo in a thawt le thawt lo ti si lo in minung pakhat nih fun khat cio khakha cu caw ding in Bawi Khrih min kan van in sawm hna. Kan miphun ca a si, dothlennak ca a si i fanghra te lawng si ko lai. Hihi thazaang rak pe cio hna usih ti kha kan pa le timhtuahmi cung zong kan i lawm i hika mipi zong forhfial kan van in duh hna. Pingpong tuk le ar hmul tuk zuamnak a um lai i hika hin Biak Hnin Thawng a kan hruaitu sinah khan min pek khawh si lai i thla ni 22 mat thla hi min pek a donghnak si lai. Kan biakinn ah si lai i pingpong siseh, badminton ar hmul siseh, tuk a huammi paoh nih khan min pek khawh si ti zong kha ka hmun thawng thanh kan van duh. Hi mission rianṭuannak a si. Mission rianṭuannak hi CBC Khrihfabu ah kan muru bik a biapi cemmi Bawipa nih a kan fialmi si bantukin nihin chun ah hika hin Mungzua lei in siseh, Manle lei in siseh tipil innak kha tampi an pek khawh hna i mission kan vice chairman nih khan thawng a van kan thanh khawh peng. Kan i lawm tuk. Bawipa nih an cawlcanghnak ah thlaw chuah chin lengmang ko hna seh ti zong kha hika hin lunglawmhnak Khrihfabu aiawh in van chim kan duhmi si. CBC Khrihfabu hi thlakhat voikhat tukum hin EC thlacamnak kan nei kho. Nihin chun zong EC upa minung 18 an rak chuak kho. Hika meeting room te khan si. Cu hlan ah cun pahra in 11 le cheu tiang hi thlacamnak hi neih peng si. Kan Khrihfabu i ṭhithruainak vialte caah thla kan cam. Kan miphun ca zongah thla kan cam. Ticun EC upa le kan pastor te hmang in thlachiar te neih si i tuzing zong hi minung 18 upa an rak chuak kho. Chuakmi dihlak cung zongah kan i lawm. Hika hin Vision School hi a biapi ngaimi si i mah thla ni hra in May thla ni nga tiang hi zerh khuachung cacawn nikhat ni poah ah hin cawnnak a nei ding kan si. Hika hin kan fale nih hin an kan hruai ti lai i youth ministry nih a duhmi paoh in min pek khawh si i hi ah hin 130 ti si nain kanmah Khrihfabu chungtel si ah khan cun 100 ti si. Le cucu min pek khawh peng si. Matthla ni 22 hi a donghnak a si lai ti zong kha thawngthanh kan van duh. Zarhkhat paycheck thawh dingmi kha nu le pa hna, kan fale hna kan i lawm ngai. Tam ngaite a chuak manh cang. Hi ah hin Silver Jubilee zong kha tuah ding a si caah khan cabawm zong kha an rak in pek hna lai. An cabawm zong a phan cang. I kan pale nih innkip te ah an rak in pek tik hna ah khan Bawipa rian a si. Kan tuah awk ve si ko timi te tu kha inn neitu nih khan rak i ruah chih buin innka rak ong hna u law peknak tu kha cu nanmah nan i khiahnak thu si te ko lai i sangkip lo te dikon kan pale hna an rak in len hna tikah khan lunglawm tein innka rak ong hna rak cohlang te hna u ti zong kha ka hmun in thawngthanh kan van duh. Hika hin administrator office manager kha rian sok khawh si, rian a lawng i hi zong hi min pek a duhmi nih min pek khawh si i fiang deuh in theih duhmi kan um a si ahcun kan pastor te sinah khan hlathlai khawh le thawng hal khawh a si. Tu zer hi pastor an ka chuak cang. Chuahpa i lak khawh cio si lai. Cun tuzan lei hi mino pum a um. Kan fale mino zong an ṭhahnem hringhran. High school ministry lei in siseh youth ministry an i ṭhithruainak zong Bawipa nih tukum hi phundang tein a kan umpi ko, lam a kan hruai ko ti zong kha van hmuh khawh a si i hi bantuk Khrihfabu caah ai pemi le khamhnak ai fiang rih lomi hna zong khamh i fiannak hnga ding caah saza he hmang in phunphun in timhtuahnak an neihmi zong hi Bawipa nih thawchuah chin lengmang ko seh. Vial cu kan thawngthanh khawhmi si lai i herhmi um ahcun kan pastor te nih an van thanh ṭhan te hna lai. Hika hin zan paruk le cheu century ah pumhnak a si lai, mino pumhnak kha. Caan ṭha kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein Pathian ṭihzahnak he kan dir hna lai i tuzing Bible ca kan rel dingmi Galati a ngan paruk a hme pasarihnak lunglawm thanuam tein Bawipa dawtnak ruat buin kan rel chih hna lai. Kan zapi te rel hna usih. One, two, three, go. Nanmah le nanmah i hleng hlah u. Ahohmanh nih Pathian cu an deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Cathiang thluachuah kan pekpiaktu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tusun ah Pathian dawtnak a liannganmi kan cung cio ah innchungkhar cung cio ah a tlungmi Pathian a kan zaangfahnak, Bawipa kan ca zumh awk tlaknak, ruat bu tein Bawipa sin umnak biachimnak kan nei ṭhan hna lai. Kan nunnak, kan program vialte Bawipa kut thiang kan chan hna lai. Tuchun caan ah hin kan thinlung in Bawipa kan pehtlai hna lai. Ahohmanh nih Pathian kan hleng khawh lo bantukin kan ṭhutnak hmun cio in thil dang ah kan thinlung chia loin Bawipa tu ah kan thinlung kan chia hna lai ti hi tuchun caan ah Bawipa Jesuh Khrih min sawm kan duh hna. Kan zapi tein Bawipa ṭihzahnak he Bawipa sinah lawmhnak chimnak kan nei hna lai. Donghnak thawk bik sinah men kan i hrawm hna lai. Kan zapi tein thlacam hna usih. Hallelujah kan Pathian na kan dawt tuk caah hin kan i lawm tuk. Tuchun caan ah hin Bawipa nangmah lawn zeihmanh kan tuah khawhmi um lo. Hika hmunhma ka dir khawhnak le nangmah kan thangṭhat khawhnak hi na vel thaw lawng a si. Na tlang thianhlim in kan rat khawhnak hi na vel thaw lawng a si. Bawipa na kan dawtnak a tlingmi ruang kan i lawm. Na kan zaangfahnak a tlingmi ruang kan i lawm. Kan ca na ṭhatnak a tlingmi ruang kan i lawm. Kan phut tawk lo kan i tlak kan i tlak lo buin Bawipa vel na kan ngeih na kan cawisan i nangmah he pawlkomh kho ding dirhmun na kan diter mi cung kan i lawm tuk Bawipa nih min thangṭhat si ko seh. Minung ca si lo nangmah ca hi kam hmunhma na kan hruai ca kan i lawm. Minung he pawlkomh ding si lo nangmah he pawlkomh ding kam hmunhma na kan hruai ca kan i lawm. Kan thinlung dihlak hi nangmah nih nei ko. Kan nunnak zong ram thiang kan chan i kan dihlak nunnak zong ram thiang kan chan. Kan cung na duhnak tlamtling ko seh. Na mithmai cu Bawipa kan hmuhter ko. Bawipa ka Pathian thlarau leptang hlathiang Pathian lamah kan thangṭhatpi law. Thlarau leptang hlathiang Pathian kan taksan thlarau thinlung kan ruahnak kan sin kai zong dihlak in nangmah kan biakpi ko. Na thawngṭha kan hrawmh law. Kan nunnak cio hi Bawipa nangmah caah na duh bang kan hmang ko. Nang su nang cu umsertu bantuk na sing tak bantuk kan si. Nangmah sunparnak caah nangmah thangṭhatnak caah nangmah he pawlkomnak caah na duh bang Bawipa kan ser ko. Kan dihlak kan nunnak le kan program hi nangmah sunparnak caah thlawn kan chuah cang caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Thlarau Thianghlim pumpak pakhat cio na kan pawl lai ti kan zumh caah kan i lawm. A kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. Worship kan kan lai. Nunnak petu ka thlarau khamtu. Nunnak petu ka thlarau. Cucaah caan tampi cu thlichia le tilet nih kan nun a kan den tawn. Khi lio caan ah Jesuh Khrih chungah hninh khawh lomi ruahchannak kan ngei, ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Ruahchannak ṭha bik Jesuh kei ca. Pathian sunparnak keimah ka tep cang. Khamhnak rocotu Pathian cawmi aa thi sung bik in a ka dawt cang. Amah duhnak zul. Amah duhnak zul thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmu cang. Vanmi nih van khi an rung ṭum i dawtnak le velngeih na kan runpi. Mah hi ka tuanbia le hla. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Amah duhnak zul. Amah duhnak zul dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zoh in ka Mah zungzal in aa ṭhennak he dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in ka Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Mah hi ka tuanbia le hla si. Chun ni tlak in kha Bawi thangṭhat hi. Amen. Johan thawngṭha ngan 14 25nak ah Sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min in a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai i ka chimmi vialte kha nan lung an pemter hna lai. Thiang Thlarau ka nun fimchimtu, Thiang Thlarau ka nun lamhruaitu Pa Fa Thiang Thlarau. Sualnak ruangah Sualnak ruangah thi dingmi ka pu. Dawtnak. sunparnak co ko seh. Praise team cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh. Kan fale nau thar thlacamnak kan peh lai i ka hin kan fale pahnih Pathian sin kan hmuhmi rosung hna caah thlacamnak kan nei lai. Kuttlaihpi tuah kan pastor te le LEM kan pastor Kalay ah rak dir ve dingin Bawipa min in kan sawm hna. Nihin ah thla kan cam dingmi hna pakhatnak Joseph Van Thawng a nu le pa Pu Dawt Cung Lian le Pi Linda Dawt Rem nan i pumh khawh ahcun hi Kalay ah rak chuah dingin Bawipa min kan sawm hna. Pahnihnak Peter Peter Bawi Thang, Peter Bawi Thang, Pu Bawi Bawi Then le Pi Esther Bawi Tial Hnem i an fapa a si. Kalay rak chuah dingin Bawipa min in kan sawm hna. Voikhat cu nauchuak pawl hi zei ruangah dah bupi hmai ah hin thla nan camh lengmang hna timi bia an rak ka hal i a lehnak tu cu a tampi ko lai nain pakhat te ka hei chimmi cu Pathian rosung an si. Pathian Khrihfabu ah an rak chuahpimi hi kan lawmhpinak hna le Pathian rosung a si caah a ngeitu pa sinah lunglawmhnak kan chim i kan ap ṭhannak hna a si. A sunglawi tukmi a si tiah ka hei ti ko. Le cucu a khen pah ko tiah ka ruat i cucaah cun kan fale hna hi hika biakinn chung lawngah si loin zingfa zanfa tein thla kan campiak hna i Bawipa nih an nunnak ah rian a ṭuan hrimhrim nakhnga cute cu kan thlacamnak le kan i tinhmi kan duhmi vancung kan Pa zong nih a kan duhpiakmi a si ko lai ti kha kan zumhmi a si. Tuzing ah fapa pahnih Joseph Van Thawng le Peter Bawi Thang lunglawmhnak ca kan kut van beng hna usih law kan i lawm tuk. Hika in ngakchia chungtel sinak ro cazual kan tuah i Peter Bawi Thang Reverend Van Tha Kam Thang nih a kan pek piak lai. Kan kut beng piak rih hna usih. Joseph Van Thawng ka Reverend Van Bawi Kam nih a kan pek piak lai. Kan i lawm. Bible ca ka rel lai i keimah nih thla ka cam lai. Salm 127 a hme relnak pathumnak. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. Bawipa nih a cathiang thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Hi Baibal caang hi kan baihat dihmi zong a si. Kan theih lengmangmi a dang zong hi rel awk um pah ko nain hi thengte kan relnak cu Pathian nih hin ka ro tiah a timi hi hi fale lawng hi an si. Thluachuah kan hmuhmi vialte khi ka ro tiah a ti bal lo. Thluachuah kan pek hna tiah a ti i hi cu fale hna hi cu thluachuah pinah hin ka ro hrimhrim an si hi ti kha a kan chimh i cucaah cun a ro a simi hna Bawipa sinin kan hmuhmi ro hi a himnak bik hmun Bawipa sinah kan ap ṭhan lengmang hi a biapi tukmi a si. Cucaah cun nihin ah nan lungthli tein thla rak campiak ve hna u law Hika Joseph Van Thawng le Peter Bawi Thang caah thla kan cam lai i awthang in keimah nih thla ka cam lai. Hallelujah kan Pathian nihin ah hin na ro sung na fapa le pahnih Joseph Van Thawng le Peter Bawi Thang na kan pek caah kan i lawm tuk na min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah kan Pathian fale hi ka ro an si na ti caah hin an sunglawi khun ko. Zeicahtiah cun vawleicung thil vialte thil dang hi ka ro an si hi awh ti hi na chimmi kan hmu tuk lo i sihmanhsehlaw kanmah hmangin na chuahtermi na kan pekmi fanu fapa hna cu ka ro an si tiah na ti bantukin kan i lawm tuk. Hi ro na kan pek ca zong hin kan i lawm i na pekmi hna an nu le an pa ca zongah hin lunglawmhnak kan chim i kan Pathian na kan pekmi Khrihfabu zong lunglawmhnak kan chim. Zeicahtiah cun hi nangmah min in kan i tonmi le nangmah min in sermi na thisen in tlanhmi Khrihfabu ah na ro hna kan co ve i na ro sunglawi hna hi nangmah sin i apnak caan ṭha hna kan hmuhmi zong hi a sunglawi tukmi a si. Kan Pathian hi fapa pahnih hna zong hi na ro an si caah nangmah kut thiang ah kan ap ṭhan hna. Kanmah lawng na kan rinh ahcun, a nu le pa lawng na rinh hna ahcun, Khrihfabu lawng na kan rinh sual ahcun kan mual a pho ko lai. Cucaah cun a hrampi simi nangmah sinah kan ap ṭhan hna i a kan petu na si bantukin a cawmtu hna zong nang hong si law, a ṭhanpitu hna zong nang hong si law, taksa in ṭhanpi hna, thinlung in ṭhanpi hna, thlarau in ṭhanpi ko hna tiah thla kan campiak hna. Jesuh min in thluachuah kan pek hna. Hallelujah kan Pathian hi rosung hna a cawmkengtu dingah nu le pa na thiahmi hna le na pekmi hna le rocotu dingah hika an nu le an pa ca zong an thla kan cam. Anmah hi Pathian nau um an si. Vancung kan Pa nangmah nau a umtu an si. Nangmah ro sung a cotu an si. Kan Pathian an himnak bik hmun a simi nangmah kut ah zingfa zanfa in a ap khotu fanu fapa siter hram ko hna. Nangmah velngeihnak in taksa thinlung thlarau in cawm a herhnak ah cawmpi rih ko hna tiah thla kan cam. Khrihfabu zong hi ṭuanvo kan nei. Nihin ah hika hmun ah hin kan hmaika te ah na pulpit thiang an ap tikah hin ṭuanvo kan nei. Thlacamnak zong in ṭuanvo kan nei. A dangdang a lamkip i zohkhenhnak zong in ṭuanvo kan nei. Cucu kan nunnak cio zong ah hin kan fianter law hi na rosung hna a cawmkengtu Khrihfabu, na rosung hna a cawmkengtu nu le pa hna le na rosung a cotu hna na kan sitermi hi a sullam a nei i nangmah min sunparnak ah a si i na pennak caah ṭhahnem santlaimi na sal le zongah an i chuahnak hnga thla kan campiak hna. Na bia nih a kan ti bantukin keimah ro an si na timi cu kan i lawm tuk i atu zong hi nangmah kehram ah kan rak chiah hna i hi rosung hna hi nangmah nih kan cohlan piak hna law vawleicung i nunnak na hrawmh chung vialte hna hi nangmah min sunparnak ca taksa thinlung thlarau ram ah nang nih dirkamh rih ko hna tiah thla kan cam. Kan i lawm ko na min kan in thangṭhat. Kan i lawm tuk ti chim buin Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Cathiang kan rel ta lai. Lamkaltu a ngan pakul a hme 35 lamkaltu ngan pakul a hme 35 zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kaan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. Thla kan cam lai. Lianngan sunparnak he khat i nifatin kan nunnak ah dawtnak he lam a kan hruai a kan zohkhenh zungzaltu kannih kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian misabik ah kan i lawm i na min thiang kan i thongthat ko. Tuchun na ni thiang ni na thawh ṭhan ni hna zongah Bawipa nangmah thongthat kho dingin minung hi vial Bawipa na tlang thiang ah lam na kan hruai ṭhan caah hin kan i lawm tuk i na min thiang kan i thongthat. Nangmah thongthat ding i kan rak rat tikah Bawipa kan pum lawng si loin nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi chungin Bawipa kannih kan sian tawk cu nangmah nih kan rak put ṭhan cang. Maw Bawipa nangmah nih kan cohlan piak hram ko. Bawipa nangmah sin i kan rak put tikah hin Bawipa kan pawngkam i a ummi Bawipa harsa mei hna caah siseh Bawipa nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi chungin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh culawng siloin rammui mission rianṭuannak caah siseh culawng siloin Bawipa kan biakinn saknak caah leiba kan ngeihmi zarhkhat ni hlawh in siseh Bawipa kanmah le kan si khawh ning cio in na sinah kan rak put cang. Hi vialte kan rak putmi hi nangmah nih rak kan cohlan piak ṭhan hram ko. Ti cucun hmailei zongah Bawipa nangmah sinah aan pe ṭhan khomi kan si khawh nakhnga Bawipa pumpak pakhat cio damnak rak kan pe, ṭuan kawl khawlnak thluachuahnak rak kan pe rih law Bawipa nangmah nih rak kan zaangfah rih ṭhan hram ko. Ti cun hmailei caan zongah pehtlai tein nangmah sinah aa pe khomi kan si khawh nakhnga pumpak pakhat cio thluachuahnak he lam kan hruai ṭhan hram ko. Kan i lawm tuk hringhran Bawipa kan chawva kan nunnak kan sining kan zeizong vialte zong nangmah kut chungah chanh ṭhan buin Calvary tlang kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lawmhnak he thla kan cam kan Bawipa le kan Pathian. Nunchan timi Bawipa sunparnak pe ṭi hna usih. Pathian nih a sermi hna hi sullam ngei lo an um lo. A ngan bik in a hme bik tiang sullam an ngei dih. Kannih zong Pathian kutchuak kan si, nunchan kan ngei. Sihmanhseh zeican dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nunchan kan ngei, sertu Pathian nih timhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi a lak in kan hman ti si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca a si. Kan thui kan dir ah, kan ei kan din ah, Pathian thangṭhat si ko seh. Sermi thil vialte lakah hin sertu hna kartenmi kan si. Leidip menmen kan si nain zawnruahmi kan si. Hi lei ah a lak kan si hrim lo, nun chan kan ngei. Sihmanhseh zeican dah kan nun hi Satan nih a hrawh rih lai. Nun chan kan ngei, sertu Pathian nih timhmi ngei in a kan ser. Kan nunnak hi Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi sertu Pathian nih cun a siang hrim lo. Vawlei harnak le sui le ngun chawva nih kan tei ti hlah seh. I hrim cang law Pathian kha nei law Pathian nih an nei ve lai. Kan nunnak hi a lakin ka man dih si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in tlukmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan thut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Kan nunnak hi a lakin kan hman dih si lo. Hi tluk a sungmi a muisam in sermi thisen in cawkmi kan si. Kan nun chan cu Pathian sunparnak ca si. Kan thut kan dir ah kan ei kan din ah Pathian thangṭhat si ko seh. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Pathian thangṭhatnak hla remh dawh a kan sakpiaktu kan farnu cungah lungupnak tampi kan nei. Thisen cawkmi kan si caah kannih cu Bawipa sunparnak caah nung dingmi kan si ti kha kan theihter ṭhan caah kan i lawm ti kha van chim ta ka duhmi si. Kan cawnnak kan luh hlan te ah ngan deuh in van tuah awk ṭhat le ṭhat lo cu kan fiang ti lo i mei hi Perry Township lei nih a kan kuatmi a si. A hlei in middle school in a cunglei kan fale a neimi nulepa hna caah ralrinnak kuatmi si. Mah le mah nunnak i lak ai timmi hna sinah a langmi hmelchunhnak pawl kha a si. So ka hin tlawmpal tein van in theihter ta hna kan duh hna. Zei si hmanh ah pastor te hruaitu hna kha a kan kuat i nan Khrihfabu rak theihter hna u law ti kha kan ti caah nai zongah an tonmi um ruangah khan si dawh si ruai. Pakhatnak ah warning sign te khi nulepa nih kan fale sinah zei bantuk hmelchunhnak dah a lang kho tawn ti pakhatnak ah thih ka duh ti te hna an chim tikah siseh cun a vawlei hi keimah um lo a ṭha deuh ko lai timi bantuk te hna an chim ah siseh cucun note tete ti bantuk hna an ṭialmi ti bantuk hna um ah siseh plan cucun online ti bantuk ah ca an post mi a um ah siseh cucun thihnak kha an ṭih tuk i thihnak kong rumro an ruah ti bantuk ah khan siseh Cucun an duh tukmi an thilri pawl kha an hawikom hna an pek cang hna ti bantuk, an tlaihchan tukmi an thilri kha midang an pek hna ti bantuk zong ah khan siseh. Cucun an i an ei, an cawlcang, an thilhruk eih te pawl hna van i thlen ruah lo pi fak tuk i ai thlen ah siseh. Cucun thil ṭihnungmi ti in theih komi hna kha cu hlan i an ṭih an ṭih bantukin ṭih lem loin si paoh va si ko seh tiin risk taking lei ah khan an ral hna ṭhat tuk ahcun ti bantuk kha kha bantuk pawl te kha an nunnak ah a rak lang khomi hmelchunhnak a si ti kha a si. Kha a si caah nulepa zong nih kan fale hi si khawh chungin rian kan ṭuan ve a hau. Hmaan a dangdang ah cawlcanghnak ah tel ve kan hau sihmanhsehlaw kan fale nunnak ah kha bantuk te symptom hmelchunhnak te a langh tikah khan daithlang in kan um sual lo dingmi a biapi tuk. A tlai tuk ahcun a tlai tuk cang caah khan tlai a ngah lomi thil caah kha bantuk thil te kha a lang maw lang lo a langh a si si ahcun ṭha tein si khawh chungin pastor te cu an zumh deuhmi hna nan zumh deuhmi hna ti bantuk kha chim chawn bia hna u law thuh dingmi thil si lo ti kha chim ka duh. Cucun nan hawi le kom pawl hei mino pawl zong nan hawi le kha bantuk an in chimh hna tikah secret in chiah dingmi thil si lo kha nangmah te lawng kan chimh lai ahohmanh chim hna hlah thih bak ka duh ti bantuk an chimh tikah khan Kha bantuk zawn ah khan cun kha thil kha secret in chiah ding si lo ti kha nan theih bak a hau. Midang sin na chimh colh lai, upa sinah a dangdang sin nan chimh colh lai timi te kha hika hin van kan kuatmi te kha van chim ta ka duh i hmailei deuh zongah Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun mental health issue kong zong hi tlawmpal din ka zon zong hin cawnpiaknak kha kan nei ṭhan te lai ti kha van chim ta ka duhmi si. Mah vial kha si ko seh kai lawm kan cawnnak chungah kan hun lut ko lai. Ṭhitumnak in zeitindah Pathian sunparnak upatnak kan pek khawh lai ti kha tuchan i tutan i kan i cawnpiakmi a si. Kan hnu zarh kan zohmi cu pakhatnak zulhphung pariat te ko usih law zulhphung pariat rule pariat kan zohmi si pakhatnak cu team nu le va hi team kan si ti theih he biapi tuk ai zuam cawhmi zong kan si lo mi fanu midang far mi fapa midang pa menmen he na umpi mi si loin na ṭhit na va cang rawh hnu ahcun khanu khapa kha Bawipa nih pum khat ah an ser cangmi hna nan si caah cunak cu pahnih pehtlaihnak nak a thukmi pehtlaihnak zeidang hmanh um ti lo nu le fa pa le fa u le nau hawi le kom i pehtlaihnak nakin nu le va i pehtlaihnak hi a thuk bikmi a si ti hi kan kan i cinken peng dingmi kha team pakhat kan si ai naihniam cemmi kan si ti kha kan Lai phung in kan rak ṭhanpimi maw nangmah nih na tisa sinak na hei ruah ve ziah ka nu nih cun a thisen pei a ka hrin cu ti na ruahnak sawh men kha ruat loin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi kha nu le va cu pumkhat nan si caah tiah kan timi kha zeihmanh nih ṭhen khawh lomi a si caah khan Cucaah cun a pa nih a nupi le sorry chungkhar kha chuahtak lai i chungkhar thar a dirh lai nu zong nih a chuahtak lai i a dirh lai timi kha kan hnu zarh i kan cawnmi si. Pahnihnak rule number pahnihnak ah chinchiah peng a haumi cu team pakhat kan si le cangka in cu team pakhat chungah cun zeidah kei ka ṭuanvo si ka role hi zeidah si ti kan theih ding a biapi tuk. Tahchunhnak ah bawlung team in la tu a si Laimi nih kan fian cemmi ah bawlung team kan lak si ahcun team khat kan si Kawl bawh nih a ṭuanvo ai theih biapi tuk. Hnukham nih a ṭuanvo ai theih biapi tuk. Hmaikal nih a laitlai pa nih an ṭuanvo an i theih biapi tuk. Ṭuanvo an i theih lo si si ahcun Kawl bawh pa hna nih Kawl suttu hna ai ruah sual i a kawl chuahtak riangmang i hmai va tlik ko si ahcun a langtlang an van kawl hnga i kan vaivuan dih lai. Cucun cuti si caah cun team paohpaoh nih hin hruaitu captain ti bantuk maw leader ti bantuk hi ngeih dih a hau. Hngerhte hmanh in ngei. Cucaah nu le va zong team pakhat kan si ka ti cang caah khan cu team chungah hruaitu kan um hau. Cu hruaitu kan timi cu Cathiang nih nu le va pehtlaihnak kongah a hmanmi cu lu timi biafang a hman. Greek biafang in kephale ti si. Kephale timi cu lu ti si. Cu lu timi nih cun hi minung lu zong hi a chim duhnak um. Minung taksa kong a chim ahcun lu kong a chim tikah kephale tiah ti ko lai. Sihmanhsehlaw ram hruainak kong in chim si ahcun ram hruaitu bik lu bik kha kha zong ah khan kephale timi fang kha hman thotho lu bik. Le nu le va pehtlaihnak kong zongah pasal le kha lu nan si tiah ti tikah hin hi taksa kan lu hi chim duhmi si loin cu ṭhit umnak cu team pakhat ahcun va le hi lu nan si hruaitu nan si ti kha a kan cawnpiakmi si. Aho paoh nih kan ṭih cem dingmi le ṭih zong a nung tukmi cu lu pahnih ngeimi si. Lu hnih neih ngah lo. Cheukhat chungkhar cu lu hnih neimi kan lo. Kha ca lu pakhat lawng um hau, lu pakhat lawng um ngah fawn. Ka hmanthlak te zoh law, Korin kuat khat dal he ka cang thumnak ah Paul nih zeitindah a kan cawnpiak, a dot dot in a kan cawnpiak ti si ahcun nupi le hna i nan lu cu va le an si. Khrihfabu i a lu cu Khrih a si. Nu i a lu cu pa a si. Mi vialte kan lu cu Khrih a si i Khrih i a lu cu Pathian a si. Mah khakha a changchang tein a kalmi a si. Jesuh Khrih zong i a lu hi Pa Pathian a si. Pathian an sinak ah an i khat. Equal in essence an sinak an khat sihmanhsehlaw functional tiah kan timi sile economic trinity tiah theology holh in kan lak i an rianṭuannak ahcun Pa Pathian hi lu bik si ko. Mah kha al awk ṭha lomi si. Jesuh Khrih hi Jesuh Khrih a lu cu pa a si. Jesuh Pa Pathian kha lu bik, Jesuh Khrih Jesuh Khrih changah Khrihfabu asilo sile Jesuh Khrih le Khrihfabu pehtlaihnak hmanthlak kha pa le nupi pehtlaihnak hmanthlak na kan lakpiak. Paul nih hi kong a cawnpiak tikah hin kha a cawnpiaknak an nunphung kong he pehtlai in van chim ta ka duhmi um. Cucu Latin biafang simi hi Mirang ca in transliterate van tuah ca a si. Latin biafang si pater familias ti si. Cucu chungkhar pakhat i lu bik, pa bik tinak a si ko. Annih chan ahcun pa bik kha a nun chung paohpaoh cu a lu bik si i cu pa bik nih cu pa bik chungkhar tangah zeizong vialte kha amah ngeihmi thilri an cang dih. A nupi zong si, a fapa zong si, a fanu zong si. Van chim deuh cun a fanu zong kha pasal dang a va neih tik hmanh ah khin kha pa a pa tangah a um peng rih kha nu kha. A pasal nih a va thih tak sual si ahcun a pa sinah a rak kir ṭhan lai. Le cu tluk cun pa hi nawlngeihnak an rak pek hna. Sihmanhsehlaw Pathian biaknak Pathian sining hngalhnak in a rak rami a si lo caah khan pa nih a nupi le a fale le a ngeihmi vialte kha thilri bantukin ai ngeih hna i van chim deuh ahcun a fale nunnak thihnak tiang a nupi nunnak thihnak tiang nawlngeihnak tiang kha rak pek a si. Cu Rom nunphung chungkhar nak ṭhithruainak a rak sang ngaingaimi a si. Cu chungah cun Paul nih hi nu le va pehtlaihnak kha kan lakpiak ve. Pa le kha lu nan si ko ee tiah an kan ti. Sihmanhsehlaw cu lu nan sining dan tu cu zeitindah nan si lai ti tu kha Bible ca hmun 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 khat kha cu Korin kha cu ka rel cang ca ka van rel ti lai lo i Efesa dal ruk caang 20 le caang hnih caang 20 le caang thumnak kha ka van rel hmanh lai. Sorry, Efesa dal nga si lai mu. Ka palh sual. Nupi hna, Bawipa tang i nan i dor bantukin nan vale tangah i dor u. Khrih nih Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin vale zong nih an nupile cungah nawl an ngei ve. Khrih hrimhrim cu Khrihfabu khamhtu a si i Khrihfabu cu a pum kha a si. Hika zawn hi Greek biafang kan zoh si ahcun tlang khat ah a ṭialmi si i a cungin 21 nakin Jesuh Khrih nan upat ruangah pakhat le pakhat nan i nawl thiam bantukin nupi le hna nan pasal le tangah i nawl thiam u ti khi a kan cawnpiak. Pahnihnak i Jesuh Khrih cu Khrihfabu cungah nawl a ngeih bantukin tiah a timi zongah khin hika zong khin kan Lai Baibal ca nih nawl ngeihnak timi biafang na kan lehpiak na tein tutan ka chimmi kha Greek biafang ah cun lu timi fang kha man thotho. Khrih cu sorry Khrihfabu cu Khrih Khrih cu Khrihfabu a lu a si bantukin timi khi a si maw ka zawn hi. Sihmanhsehlaw Lai Baibal ca nih lu timi cu nawl ngeihnak timi kha a chimmi si caah khan Cu bantuk Khrihfabu i a lu cu Khrih a si bantukin nupi le hna i nan lu cu pa an si ti kha cawnpiakmi kan si. Kum zabu 21 ah kan um. Vawleicung ram ṭhangcho bik ah kan um. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan chiahpiakmi hi ai thleng bal lo. Ai thleng bal lo. Hi cu ai thleng bal lo. Cucaah kan nu le hna zeitluk in nan smart zongah zeitluk rian nan ṭuan khawh zongah nan pasal le hi cathiang bia ning tein kan kal si cun nan lu an si. Pa le hna zeitluk in na san tlaih tlaih lo pek ah lu dirhmun ah Bawipa nih an chiahmi na si. Ka phanmi cu pa le zong nih lu a si kan i hngalh lo i ṭuanvo lak kan i timh lo. Cu ve bantukin nupi le zong nih pa le pasal le lu an sinak kha upat pek piak duh lo, theih duh fawn lo kha kan ralpa khuachipa nih cun ai ziak taktak mi si. Cucaah headship tiah kan timi lu sinak tiah kan timi hika John Piper nih a chimmi te hi Khrihfabu chungah a kan cawnpiak kha Rom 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 pennak i Khrihfa chungkhar hruainak i pa bik lu dirhmun ka chim cang kha. Nupi le pasal le fale tiang kha thilri ngeih bantuk ai ngeih hna i amah cazin ah chiah dih a si i an thih nunnak tiangah ṭuanvo ngeitu si tiah ka ti cang kha mu. Sihmanhsehlaw Khrihfabu chung tu ahcun kha bantuk chan ah an nung ve ko na tein vale hna lu nan sinak cu Jesuh Khrih nih Khrihfabu cungah lu a sinak bantuk tu khi a si lai i dawtnak in nunnak pek tiang tu in nan ṭhithruai hna lai, nan zohkhenh hna lai, nan cawmken hna lai ti lei kam tu khi a cawnpiak daihmi hna si ai. A uk uk, a hrem hrem, a pen i pen, thilri bantuk i ngeih kha chim duhmi si ti lo. A hruai i hruai, dawtnak i hruai, thlarau lei a hruai, taksa lei a hruai, kilven, nupi le ca, fale ca, chungkhar caah herh ahcun nunnak tiang pek zong ngamh kha cucu a kan cawnpiak deuhmi tu khi a si. Cu ruangah nu le hna cawnpiak kan duh nu le hna thazaang pek kan duhmi hna cu nupi le vialte hna na pasal kha ka lu na si a ka ṭhi hruaitu dingah Bawipa nih a ka chiahmi na si tiah na ti tikah khin kan Pathian bia Khrih bia na zumh a si hih. Mu sasawh si lo hih. Na pasal lu a sinak kha upatnak na pek tikah thlarau nu na sinak a langhnak si. Pathian bia na zumhnak si. Sihmanhsehlaw na pasal lu sinak kha na cohlan lo le cangka in Pathian bia na kalh si khi aw. Na pasal kha na kalh menmen si lo hi. Nunphung na kalh menmen si lo hi. Pathian bia na kalh si hi. Nu le hna cucaah Pathian bia cu kalh i tim duh hlah u. Tim duh hlah u. Pathian bia kalh cu fungzum fungzum chuih he ai lo cu. Nanmah lila nan fak ko lai. Pa le hna zong Bawipa nih an chiah cang. Na santlaih pek lo pek ah. Cucaah na ṭuanvo i hngal ve tuah. I hngal tuah. Na ṭuanvo na lak tikah khin Nunphung nih a kan chimhmi ṭuanvo na lak menmen si loin Bawipa nih an chiahmi hmunhma ṭuanvo na lak a si. Pathian bia na zulh a si. Ṭuanvo na lak duh lo le cangka in Pathian bia na kalh a si fawn hi. Cucaah Bawipa nih ṭhim pakhat ah kan ser. Nu le va, chungkhar te le fa zeimaw an kan pek. Cu ṭhim pakhat i hruaitu dingah leader ah pa le hi ṭuanvo khinh kan si. Lu tiah min pek kan si. Dawtnak in nupi le ṭhihruai dingah Bawipa nih ṭuanvo a kan pekmi kan si. Cu vale vialte nih kan hngalh a hau, kan fian a hau, chungkhar hruaitu bik na si, khua a khangtu bik ding na si. Cu bantuk kan nupi le hna zong nih cu kan pasal le lu an sinak kha Pathian kan ṭihzah bantukin le Khrih tang i kan i dor bantukin pasal le tang kan i dor ve hau. Phundang i chim si ahcun va le tang i ai dor kho lomi nu le nih Jesuh Khrih tang an i dor kho lo. Kan dolh ṭhan lai mu. Va le tang ah ai dor kho lomi nupi le nih Jesuh Khrih tang ah an i dor kho lo. Cucaah Jesuh Khrih tang kai dor e Pathian ṭihzahmi nu ka si e ti thlacammi Hallelujah au thang cem hna si thlacam sau cem hna si tung i pasal le zei a rel lomi nu cu ai ralkahmi nu nan si. Nangmah nangmah nai thleng. Nai thleng. Bawipa nih an theihpiak lo. Bawipa cu a bia ning tein kalmi si. Cucaah Efesa dal nganak chung kan rel bantuk te khan Khrih nan ṭihzah, nan hmaizah, nan upat ruang i a tang in nan i dor bantukin nan pasal le tangah i dor u. Khrih cu Khrihfabu i a lu si bantukin nu le hna i nan lu cu nan val an si ti hi Pathian bia cawnpiakmi a si ti kha tuchun i kan i cawnpiakmi si law rule number pahnihnak cu va le lu nan si i theih u nupi le zong nih upat pek piak hna u ti kha pahnihnak kan i cawnpiakmi si kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Kan zate Bawipa ṭihzahnak he dir kho pawl ding kan sawm hna. Bawipa rumnak ka tum lo, sui le ngun ka tum lo. Pathian ka kawl hmasa, Lalpa. Tuni Baibal Cathiang kan rel dingmi cu Lamkaltu a ngan 25 pakhat in 12 tiang a si lai. A dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan, kan hmuh ahcun kan dihlak in rel hna u sih. Cu peng chungah Feltas cu a rak phak hnu nithum ah Caesarea in Jerusalem khua ah a kal. Cuka ah cun tlangbawi upa pawl hna le Judah mi hruaitu hna nih khan Paul sual an phawtnak cu an rak chimh. Paul cu lam ṭim in rat thah awkah khua an khan caah Fetus cu zaangfahnak tein Paul cu Jerusalem ah ratter ko tiah an nawl. Festus nih cun a leh hna i, Paul cu Caesarea ah thong chungah a um ko i keimah zong khika ah tuan ah ka kir lai. Mipa nih hin palhnak a tuah a si ahcun nan hotu hna kha ka sinah kal hna seh law taza cuai hna seh, tiah a ti. Fetus cu an sinah niriat nihra tluk a caam i cun Caesarea khua ah khan a kal. A thaizing ah biaceihnak zung ah khan a ṭhu i Paul cu rak chuahpi u tiah nawl a pek hna. Paul cu a hung phak tikah Jerusalem in a rami Judah mi hna kha a velchum cun an dir i, Anih hin sualfak tampi a tuah tiin sualphawt hram kha an thawk. Sihmanhsehlaw an pumhmi kha a hmaanmi khawhmi a um lo. Cun Paul nih khan aa thawh i, Judah mi phung kong ah siseh, biaknak inn kong ah siseh, Rom siangpahrang kong ah siseh, zeihmanh sualnak ka tuah lo, tiah a ti. Fetus nih khan Judah mi nih hung ka daw hna seh ti a duh caah Paul cu a thawh i, Hi sual an in puhmi ruangah hin Jerusalem khua ah kal i ka hmaiah biaceih na duh maw? tiah a hal. Paul nih aa thawh i, Siangpahrang biaceihnak zung hrimhrim ah ka chuak lai. Khika ah bia cu ka ceih hna seh. Nangmah nih fiang tein na hngalh bantukin Judah mi cungah zeihmanh ṭhatlonak ka tuah lo. Nawlbia kha buar i thihnak tlak thil ka tuah a si ahcun cu chungin luatternak cu kan hal lo. Sihmanhsehlaw an ka puh i mi hin biatak zeihmanh a um ṭung lo ahcun ahohmanh nih an kut chungah nan ka chan kho lai lo. Siangpahrang sinah a zu ka khan, tiah a ti. Cun Fetus nih cun fimchimtu aa chiahmi pawl kha ruahnak a ka hal hna hnuah siangpahrang sinah a zu na khan caah siangpahrang sinah na kal lai, tiah a leh. Bawipa thlacamnak kan pe hna lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tal ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Thangṭhatnak hlaremh dawh a kan sakpiaktu kan nu le nan cung kan i lawm. Bawipa nih sunparnak ca in hmang chin lengmang ko hna seh. Kan nu le hla nan rak remh i nan rak kai ah khan Pathian bia ka lung ah a chuakmi cu lamkaltu dal hnih caang 40 caang sarihnak kha si. Peter le zultu hna thawngṭha an chimmi Luk nih a ṭialmi cu nikhat hnu nikhat in khamh lio lengmang mi kha an bu chungah Bawipa nih a hon chap thluahmah hna tiah timi kha si le kan nu le zong nan ṭhangcho cuahmah Bawipa nih in hruai hna seh. Kan nu le a dangdang caan thazaang a pe khomi a si ko na thazaang sorry caan a pe kho si ko nain caan a pe kho caan a pe deuh rih lomi zong kha zarh khat zarh hnihnak zahan zan paoh kha pumhnak an ngei tu bantukin thlacawnnak zong an ngeih caah hmailei zongah kan nu le pumhkhawmhnak thlacawnnak ti bantuk ah thazaang rak chuah ding zongin thazaang pek kan duh hna. Tuni kan zapi te thla kan cam dingmi tuni kan nu le ca thla kan cam lai tu hla kan remhpiakmi an si ah a kan remhpiak lomi an si an zapi tein CBC Khrihfabu i nu le vialte ca thla kan campiak hna lai. Pahnihnak ah hruaitu ca thlacam caan si tu ni hi zarh hnihnak hi kan ram hruaitu an si ah cun kan peng uktu an si ah cun CBCUSA a kan hruaitu an si ah kan pastor vialte an si thla kan campiak hna lai. Cucun tuni zong hi kai CYO kan president zong um i kan nau le hruaitu vialte an ca zong thla kan campiak hna lai i ka zawn ah Timote kuat khat dal hnihnak ah Cucaah hmasa bik ah fial kan duhmi hna cu nawlnak le thlacamnak le halnak le lawmhnak biachimnak kha mi vialte caah kan Pathian sinah tuah, tuah u sih. Siangpahrang hna le nawlngeitu hna caah dai te le rem te le Pathian ṭihzah le ziaza ṭha in kan nun khawh nakhnga thla cam u sih ti bantuk khan kan nu le ca thla kan cam lai, hruaitu vialte ca zong thla kan cam lai. A hlei in tutan kan ram hruaitu zong Politics timi cu kan zumhnak kan kalpimi ai dang cio ko lai. Phung si, minung phung si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan fial pengmi cu nan hruaitu hna caah thla cam u ti si. Kan hruaitu te soiselnak caan kan ngeih si ahcun an ca thlacampiaknak caan zong kan ngeih awk hrimhrim a si. Cucaah soisel kha kanmah nawl si, kanmah rian si, sorry, kanmah nawl si, kanmah ti khawhnak, ti khawh lonak cungah ai hngatmi si hohmanh nih na ti khate khan na ti ti nak nawl ahohmanh kan ngei hna lo sihmanhsehlaw Pathian bia nih a kan fial bakmi tu cu nan hruaitu te hna caah thlacam piak hna u ti kha a si bak ko caah hin kan ram hruaitu vialte President Trump in a cabinet member vialte ca siseh Congress i ṭhumi vialte ca siseh Supreme Court i ṭhumi vialte hna ca siseh cun kanmah state level in kan governor Mike Brown ca siseh ka zawn i kan kan khua kan khua bawi Mayor Joe Hogsett ca siseh kan hruaitu vialte caah khan thla kan campiak hna. Cun CBCUSA kan ram chung i hruaitu kan pale vialte kan GS thok in kan president thok in EO vialte ca zong ah seh thla kan cam hna lai. Donghnak lei ah khan tuni pangpar in kut rak samhtu Cody kum nga tin lunglawmhnak ca siseh, Saihliang kum khat lawmhnak ca siseh, lawmhnak an rak chimmi kha hika zawn hin kan rak chimpi te hna lai timi te zong kha van chim ta ka duh cu ngaihchiatnak a tongmi hna chungkhar pahnih ca zong ah khan thla kan cam hna lai ti kha van chim ta ka duh mi si kan zapi tein a dir kho paoh kan dir lai thla kan sak dih hnu ah thla kan cam lai donghnak tu kha keimah nih ka hon tuah te lai. Kan nih thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa nangmah hnangamnak cu kan nih kan pe tuah. Amen. Sang bik van ah khin vanmi thiang hna le mithiang hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an thangṭhatmi cungnung bik ah ṭhumi kan biakmi kan Pathian, Fapa ngeihchunte a kan pe siangtu, nifatin kan nunnak ah fimchim le lam a kan hruaitu Thlarau Thianghlim, hmasa bik ah ka Pa na min thiang thangṭha ko seh. Sunpar lingnak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Nangmah hlei in Pathian dang an um lo. Ka Pa nang cu sertu na si. Zeizong vialte cungah nawl ngeitu na si. Siangpahrang hna lak i siangpahrang na si. Bawi vialte hna lak i bawi na si. Alpha le Omega Pathian na si. Zeitik hmanh ai thleng bal lomi ka Pa Pathian na si. Na dawtnak, na vel, na zaangfahnak cu zungzal in a hmun. Fapa ngeihchun pek tiang in a kan dawtu Pathian na si caah na min thiang thangṭha ko seh. Bawipa, nihin chun ah Bawipa na fale na hmaika kan rak kun tikah Bawipa, Cathiang ah Bawipa na kan cawnpiak bantukin ahohmanh nih a sual a thuh ahcun khuaawng a pem lai lo tiah na kan timi kha Bawipa sual thuh buin Bawipa na hmaika kan rak dir tikah Bawipa nangmah nih kan thlacamnak na kan ngaihpiak lo ti fiang te kan hngalhter law Bawipa nifatin te cu sualnak cu Bawipa aw Thiang Thlarau ṭhawnnak na kan pekmi thawng a do peng i aw sualnak hi kan tluk sual ti zong na hmaika a rak ra in sual ai phuang i sual ngaihchihnak na hmaika rak kir ṭhanmi kan sinak hnga nangmah nih kan zaangfah law nihin zongah Bawipa na hmaika Bawipa kan sual kan palhnak kan hmur kan kaan siseh kan lungruahnak in siseh Bawipa kan tuahsernak in Bawipa kan sual kan palhnak hong kan ngaithiam tin sin zaangfah kan nawl i na kan ngaihthiam ta zong Bawipa na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa nihin chun ah aw a hlei in Bawipa aw na sin lawmhnak bia chim kan duh ko. Hi Khrihfabu nihin ni tiang lam a hruaitu a kilvengtu Bawipa na sin na sin lawmhnak bia kan chim. Hi Khrihfabu hmangin Bawipa nangmah nih thil ṭha na tuah cuahmah ca zongah na sin lawmhnak bia kan chim. Nangmah sunparnak ca si ko seh. Bawipa nihin chun ah a hlei in Bawipa kan nu le vialte ca thla kan cam. Hi Khrihfabu ah Bawipa nangmah nih hringtu nupi nu le hna na kan pekmi siseh, Bawipa nupi le na kan pekmi vialte hna zong seh Bawipa an ca thla kan campiak hna. Bawipa kan nu le hna hi chungkhar ah Bawipa Khrihfabu ah kan bochanmi hna an si. Nangmah an ṭihzahmi, pasal le a ṭihzahmi, Bawipa fanu fapa le hna nih zohchunh awk tlakmi, pawngkam hna zong nih zohchunh awk tlakmi nupi le nu le an si khawh chin lengmang nak lai Bawipa nifatin nangmah nih bawmchan ko hna. An temtuarnak, an nganfahnak, Bawipa an lungretheihnak vialte Bawipa nangmah tu nih chawng hram hna law Bawipa aw an tonmi thil vialte cungah Bawipa nangmah hmai a kunzia a thiammi nu le zong Bawipa nangmah nih kan siter hram ko sawh. Bawipa nangmah an ṭihzahmi, biatak a ṭanmi, aw nu pasal le ca thla cam khomi, fa le ca thla cammi, hmur le ka aw ai veng khomi, aw midang ca Bawipa thluachuah van luhnak bia a chimtu nu le an si khawh chin lengmang nak le Bawipa nangmah nih kan zaangfah ko hna. Culawng sila Bawipa kan ram hruaitu zong thla kan cam. Bawipa President Trump le cabinet member vialte ca si hna seh. Congress i Bawipa, oh kan Speaker Mike Johnson thawk in Bawipa kan hruaitu vialte si hna seh. Supreme Court i Bawipa ṭhumi vialte ca si hna seh. Bawipa hi ka zawn i kan ram kan peng uktu kan peng hruaitu Mike Brown ca siseh, Mayor Joe Hogsett ca siseh, Bawipa, oh local level Bawipa kan hruaitu vialte ca zong ah siseh. CBCUSA ram chungah kan hruaitu kan GS thawk in siseh Bawipa, oh pastor te hruaitu vialte ca seh thla kan cam. Bawipa ram hruaitu hna nih an rammi hna ca Bawipa rian an ṭuan i kan zapi tein Bawipa dai tel rem tein kan nun khawh rih nakhnga kan hruaitu te Bawipa nangmah nih fim chim ko hna, lam hruai ko hna. Bawipa mipi hi ruang tein a kan zohmi le Bawipa a ka kip in Bawipa a kan kilveng khotu Bawipa an si khawh nakhnga Bawipa kan hruaitu bik in an zapi te nangmah sin rami fimnak he thuam zungzal ko hna ti an ca thla kan campiak hna. Culawng silo Bawipa hika zawn ah Bawipa Oh kan mah kanmah kan miphun chung zong in CCR lei ah kan hruaitu si hna seh, Bawipa ka CYO lei ah kan hruaitu si hna seh, kan ram kan kaltakmi kan rammi hruaitu vialte an ca zong thla kan campiak hna. Kan miphun ca Bawipa hi dirhmun a chiah hna tikah hin nangmah sin rami fimnak he Bawipa kan ṭhihruai khawh nak lai nifatin te na thiang thlarau thianghlim Bawipa umpi hna law Bawipa a chia le a ṭha a thleidang khomi an sinak lai zong an ca thla kan campiak hna. Culawng silo Bawipa na sinah lunglawmhnak bia chim kan duh. Nihin chun ah Bawipa hi pangpar in lunglawmhnak a rak chimtu hna, a rak langhtertu hna, Bawipa Cody caah siseh, Bawipa Saihliang caah siseh thla kan campiak hna. Nangmah thawngin dam le lawm te an chuah camtuak an phakmi a si. Nangmah sunparnak caah si ko seh law, hmaikum atu bantuk tik caan zong nangmah thawng dam le lawm tein an phak ṭhan i nu le pa solo rualchan hna lunglawmhnak bia Khrihfabu hna Bawipa na hmaika kan rak chim ṭhan khawhnak lai zong an ca thla kan campiak hna pinah hi vawleicung nunnak damnak na pek hna chung nangmah sunparnak ca nungmi fanu fapa si ko hna ti zong Bawipa an ca thla kan campiak hna. Na hmaika Bawipa lungkhat thingkhat te kan rak ra i na sin thla kan cam tikah kan thlacamnak aw na kan ngaihpiak ca zong kan i lawm tuk ti chim buin thinak tho ṭhan a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in lunglawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan zapi te thu lo hla kan sa hna lai. nan sinah thla cam u. Zaang ngei lomi kan si cio. Kan thil kha rit tuk dah. A sungmi kan khamtu Jesuh a ngei lai kan hal tikah kan hawi nih an kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in an la kan tawn lai, na ngamnak kan hmu lai dah. Asicun caan a kan caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Thawngsimtu ca hrang thla kan cam ta hna lai. Hallelujah kan Pathian na kan dawtnak a liannganmi ruang kan i lawm tuk hringhran. Na bia ngai ding le thei ding na kan zaangfah ca zong kan i lawm. Atu caan zong Bawipa salpa hmurka hmangin kan herhmi na bia thlarau thilim na kan thlahpiak ṭhan rih lai ti kan zumh ca kan i lawm. Na salpa zong thlarau thilim van thomh hram law a hmurka hmangin na sunparnak lang ṭhan ko seh. Sunparnak vialte na sin kan pe dawtu Bawipa Jesuh Khrih min thla cum Bawipa le kan Pathian. Amen. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin ah thla ka campiaktu Reverend Bawi Van Bawi Kam cungah kai lawm. Caan a ka petu nan dihlak cungah kai lawm. Kan hnu zarh ah kan chimmi cu Pathian cu dawtnak a si ti si. Le cu dawtnak cu zeititein dah kan cohlan lai i zeitindah respond Mirang nih cun respond an ti zeitindah Pathian dawtnak dawtnak a simi Pathian cu zeitindah kannih nih kan ton ve lai kan co ve lai timi te kha van peh kan duhmi si. Siacun Pathian bia pahnih te ka van rel lai i Deuteronomy ngan paruk a hme panga Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Pahnihnak ai thimmi cu Luka ngan pahra a hme 27. Mipa nih cun a leh i, Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah nai dawt tlukin na dawt lai a ti, tiah a ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pathian cu dawtnak a si tiah kan ti caah hin Pathian dawtnak a simi kha nang le kei zong nih kan zoh tikah zeiti tein dah kan dawt lai timi kha zakhat ah 90 cu kan theih cang. Asinain a chim le a theih le a tuah kha ai zul dawi ding a si. A theih cu kan theih dih cang, zakhat zakhat hrawng kan theih. Pathian cu dawt a hau timi Khrihfami nih cun. Sihmanhsehlaw cucu kan van practice tikah khan zeiti tein dah kan dawt lai ti zong kha kan van ruah tikah cu ahcun kan i tap lengmang. Zeicahtiah cun kan puṭhing le kan tisa kan nun hlun zong hi a thih thluh rih lo caah khan milung hak tuk kha kan nei i milung ṭhawng tuk kan neih ve caah khan nun an duh lengmang. Nun an duh lengmang kan nun hlun hi nun a duh lengmang i caan ṭha na pek paohpaoh ahcun a nung peng. A ṭhang chin lengmang. Cuti caan ṭha kan pek i a ṭhan tikah hin pakhatnak i a kan hrawhpiakmi cu Pathian dawt ve kha a si. Pathian dawt ve, dawt ve khawh lo ding kha Pathian timi dawtnak Pathian nan ti lengmang mi sertu nan ti lengmang mi hi pakpalawng a si keimah bak hi pei ka si cu timi kha nangmah kha a van in thangṭhat lai i nangmah kha an cawi lai i nangmah kha cungsang ah an chiah tikah khan mi tampi. tampi nih cun kanmah pumpak cung sang i an kan chiah poah kha kan hna ngam le kanmah nak i a sang deuhmi a lian tukmi a kan sertu Pathian kha kan philh lengmang. Cucaah cun nun hlun nih ai timh bikmi cu aan sertu pa dawtnak Pathian kha daw kho ve hlah seh timi kha a rian ngan bik ah ai chiahmi a si ve. Cucaah cun nihin ah hin Pathian daw kan ti tikah hin va daw ve ti kha Pathian bia hrimhrim nih tunai ah kan chimh i Deuteronomy a ngan paruk chung kan zoh tikah Israel mi hrimhrim kha an rak a rak fial hna. Pathian nih hin Israel mi zeitluk in dah a dawt hna ti kha a hmuh tikah a bik in an hruaitu pa Moses nunnak ah cun a khah bak in a khah. Keimah lawng nih hin ka dawt ding a si lo. Hi kan Pathian Yahweh Pathian hi cu kan miphun hrimhrim nih hin kan dawt lai ti kha fiang tuk in ai thei. Cucaah cun hear Israel a ti. Israel mi hna thei tuah u hi, thei tuah u. Israel mi hna Pathian cu pakhat lawnglawng a si i cu Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt hrimhrim lai hi ti kha heh a chimh peng hna. Israel mi zong hi milung hak bak an si ve li Pathian bia man nih hngawng ṭhawng rual a ti hna le caah cun an lung a hak ve. Kan chim lengmang kha Israel pathum an umnak Judah mi pathum an umnak cun ruahnak pali bak a chuak ti tluk in bia ai el kho pengmi bak kha an si ti si. Sihmanhsehlaw kha bia-elnak ah khan Gentile mi pakhat a va luh ahcun Gentile mi kha thah an timh deng ti si. Le cu tluk in cun bia ai el khomi pakhat le pakhat a buai kho bakmi an si. Kanmah Chin pawl bantuk hi kan si ve ko lai hi. Asinain kan nih he kan i dannak cu annih cu midang nih an ti hna ahcun hmunkhat te an ṭang le kannih cu midang nih an kan ti ah khin khatlei a ṭang na khatlei ṭang na in kan um le cucu ka hei tenh duh bia. Asinain cu a ṭangmi zong cu Chinmi zong hi zumtu ai timi kan si cu. Pathian dawtnak ka thei ai timi lawng te an si cu. Kan hruaitu vialte khi Khrihfabu zong ah siseh, ram hruaitu zong ah siseh, atu i kan hruaitu vialte khi Pathian dawtnak in Pathian a hngalmi bak cu an si. Asinain practice tuah ah khan an i harh cio, kan i harh cio. Hika i a ṭhumi zong hi practice tuah ah khan kan i harh. Le cucaah cun Pathian daw ve ti tikah hin Israel mi zong kha an i har tuk le Moses nih kha tluk i a tuah hna i cun Moses bia kha a dirkamhtu dingah Bawipa nih khan khuaruahhar a phunphun in a ser lengmang ko nain hei tuak hmanh law lungpi chung hna in ti a chuahter mei ko le lungpi chung hna i ti chuahter timi cu khuaruahhar taktak khi a si cu. Cun kum 40 chung hna kha menu pakhat pahnih lawng an tuah le si lo mei mana le mimte lawng kha a pek ko hna le kum 40 chung kan chim lengmang ko kha zarkhat chung voksa va ei law na an sim tuk lai ning hi khuaruahhar si. Annih cu kum 40 chung si le kum 40 ah khan a phunzai mi cu an um pah ve nain kha zong kha kapkhat len cu an mawh lo hei ti ko si. Zeicah tiah cun kannih zong kan phunzai ve ko lai cu. Pathian nih hi tluk i a kan dawt bu ah hin dawh miphun zai kan tam tuk cu. Le ni thum zan ah phunzai kong cu ka chim te la tam deuh in mu. Le zei si zong le kha Israel mi kha phunzai hmangmi hngawng ṭhawng rual dirhmun kha an si le kha hngawng ṭhawng rual an nunnak ah khan zoh tikah hin a cel in an celh lo. Na Pathian cu Yahweh Pathian cu pakhat lawng a si ee. Nan Pathian hi Egypt ram i an chuahtertu hna zong a si ee. Nan Pathian hi rili sen a tantu zong a si ee. An cheupiaktu hna le a tanpiaktu si. Nan Pathian hi philh lai ci. Hi Pathian hi dawh nan dirkamh lai cu amah sin hi dawh nan kal lai cu hi tluk i an dawtmi nai nan dawt ve lai cu tiah khan an ti hna le a chim ka cun e an ti ko nain biakinn i an hong lawi ahcun nangmah le keimah bantukin an phil pah lengmang ve le rianṭuannak kan phat hrawng ahcun vulei mi ṭheo ah khan kan an i chuah ve. Cucaah cun an i si thulh, an rak thulh, an vei thulh le kha bantuk phun in Israel mi an um. Messiah a ra lai ti zong a chimh hna i keimah nakin a ṭhawng deuhmi hruaitu ra te lai a ti le cu zong cu atu tiang hi Israel miphun zakhat ah 90 nih cun a ra rih lo an ti hoi cu. Zakhat ah 90 hrawng nih cun a ra rih lo an ti hoi le ṭahnak vampang ah Israel tlawngmi nih cun nan theih lai ṭahnak vampang ah thla an cam pengmi ai telmi cu a si Messiah ra cang ko hika hmun ah hin daihnak um cang ko seh Messiah ra cang ko tiah hehchat tiah thla an cam. Le cu tluk in cun kannih mit in cun fak deuh chim ahcun an mit a caw an thinlung mit a caw an thlarau mit a caw. Sihmanhsehlaw cu chungin cun kha Paul nih cun a van dirkamh pah hna in kan i hlawknak kha a chim le Israel mi nih Jesuh hi an zumh lo caah hin dakaw Jentail mi kanmah hlawknak ah hin a cang le kanmah nih hin kan i hlawk le atu ah hin khuaruahhar in Jesuh Khrih khamtu le Bawipa nan co cu ti kha thawngṭha tampi kha a chimh ve hna. Le zei bantuk a si zongah kannih zong Pathian dawtnak in Pathian fa kan cang ve i cu Pathian fa a cangmi hna kan dirhmun cu nangmah le keimah nih hin practice kan tuah ve hrimhrim a hau. Zeipaoh hi practice tuah lo ahcun a ngah lo. Motor zong khi direct in practice tuah lo ahcun va mawng law an in tlaih lo si le pakhat khat ah nai su lai. Hehchat ti kan cawn bu hmanh ah khan kan i su lengmang a thiam lo deuh pawl cu. Le cu bantuk te cu a si. Practice tuah thlarau ram zong ah hin practice na tuah lengmang lo ahcun na ṭhang kho lai lo, ka ṭhang kho lai lo. Cucaah Pathian kan dawt ve hi a biapi tuk i cu kan dawtnak cu pakhatnak ah zeidah a si lai? Pathian dawt cu a thlahmi fapa zumh hi a si. Hallelujah. Thiang Thlarau nih kan fianter ko seh. Kan zapi in van rel ta usih zaangfahnak in. Pathian dawt cu a thlahmi fapa Jesuh zumh hi a si. Jesuh na zumh lo ahcun Johan ngan pathum 36 ahcun zei a ti? A fapa Jesuh na zumh lo ahcun Pathian thinhunnak cu na cungah a um zungzal ko ee a ti. Pathian thinher hunter na duh ahcun Olnak cun Pathian thinhunter na duh a si ahcun Jesuh kha zum lo va um. Jesuh kha zeirel lo va um. Jesuh kha ignore va tuah. Cuti na tuah ahcun Pathian thinhunnak cu na cung ka cungah a um peng. Cucu Pathian bia nih a kan chimmi. Cucaah cun zeiti Pathian Fapa Jesuh Khrih zumh kha a biapi tuk a ti. Johan ngan paruk 29 ah zeidah ti kha a thlahmi zumh ti a leh hna. A thlahmi zumh. Pathian nih zeidah tuahter a kan duh hnga, zeidah a kan duh bik bik hnga tiah an rak hal tikah Jesuh nih a lehmi cu a thlahmi fiang deuh kan chim a si ahcun a thlahmi keimah hi dawh nan ka zumh lai cu a thlahmi Jesuh Khrih timi keimah Pathian fa mi fapa tiah ka ti lengmang mi pa hi dawh nan ka zumh lai cu hihi Pathian vancung nan pa nih a duh bikmi cu a si e a ti. Cu a duh bikmi Jesuh a zummi kan si. Zumhnak kong cu tampi a um i hika hin evangelist pawl zong nih tampi in kan chimh, pastor tampi zong nih kan hei chim cio i sinain kha kan zumhnak kha detail in nihin ah kal ka timhmi si lo i a sullam cu Jesuh na zumh le zumh lo kha nai check ve kai check ve a hau. Cu chungah cun pahnih thil pahnih Jesuh na zumh tikah hin thil pahnih fiang tuk in nai fian peng ding kai fian peng ding kha a um i cucu te cu a biapi tuk ah kan chiah hau. Pakhatnak ah zeidah a si? Pathian fa sinak kha a kan pek. Hallelujah. Pathian fa sinak kha a kan pek. Nang misual, mipalh, mi tlamtling lo, sual nen cawk ah tholung le cangcel bantuk i a ummi kha dakaw Jesuh kan van zumh le cangka in Pathian fa cannak nawl a kan pek cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan kut kan beng kho hnga ma Bawipa sinah lawmhnak ah. Amen. Zeicahtiah cun Pathian fa na si ka si hi a sunglawi tuk. A sunglawi tuk nain kanmah tuah khawhmi pakhat hmanh a um lo. Amah vel thawng lawnglawng in a si. Hallelujah. Amah vel thawng lawnglawng in Pathian fa na si. Cucaah cun Pathian fa ka si tiah Zumhnak he na au lengmang ka au lengmang mi na thawhka tein Pathian fa ka si na ih tiang Pathian fa bak ka si chun i tlak zong Pathian fa ka si tiah zei bantuk bia na chim lai zongah zei bantuk thil na tuah lai zongah zei bantuk rian na ṭuan lai zongah Pathian fa ka si tiah nai fian ve kai fian ve kha a biapi tuk. Jesuh a zum taktakmi cu laksawng ngan bik a kan pekmi cu a fa i a kan cantermi a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cu fa si zia cu kan thiam hoi lo. Cu fa si zia cu kan thiam hoi lo. Hehchet tiah tahchunhnak ka chim lengmang kha. President pa nih ka fa kan co ti ahcun min na thut le cangka in khan president fa kan si. Sihmanhsehlaw president fa si zia cu kan cawn peng kha a hau. Zeicahtiah cun White House kalnak hmanh kha kan thei lai lo, khaan zeizat dah um ti hmanh kan thei lai lo, tangdot ah zeidah um le cungdot ah zeidah um le rawinak khaan khoika dah a si le pawngkalnak khaan zeidah a si le mileng khaan khoika dah a si, ihnak khaan te khoika dah a si ti kha kan thei lai lo i kha vialte a chimtu kha an um. Kha vialte a chimtu kha an um. Cu bantukin Pathian fa Jesuh Khrih na zumh le cangka Pathian fa kan hong si tikah hin Pathian fa si zia cu kan thiam nai sai lo. Sual nen cawk i van chuahmi kan si caah khin Pathian fa si zia cu kan thiam nai sai lo. Cucaah cun daw a theih tuk le hodah kan pek? Bawmtu Thiang Thlarau kan pek cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Bawipa sinah kan kut beng rih ko seh. Zeicah Pathian fa si zia an thiamtertu a ka thiamtertu cu zi Thiang Thlarau lawnglawng si. Jesuh Khrih sunparnak a pe khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Thiang Thlarau nih hin separate in a dang tein rian a ṭuan bal lo. Jesuh sunparnak a pemi rian lawnglawng a ṭuan cucu a tawinak kan chimh lai. Jesuh Khrih sunparnak a pemi lawng kha Thiang Thlarau nih cun rian a ṭuan. Cucu a pa sunparnak a langhternak a lianngan tukmi a si. Cacun kan, kan dawt ve kan ti tikah hin zeidah a si? Pathian fa a kan canternak le kan sining te kha dir ve ko hmaseh. Sullam cu zeidah a si? Pathian fa a kan canter tikah fa si zia zong a kan thiamtertu le a kan cawnpiaktu cu Thiang Thlarau a si u le nau hna. Cacun hi sining vialte a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau kan neih caah a si. Cucaah cun Pathian dawt ve lo ahcun thim ding kan nei lo. Pathian na dawt ve lo ahcun khi a tang cem ka ṭialmi te kha zoh hmanh law Pathian dawt ve lo ahcun Jesuh zum lo a si. Jesuh zum lo ahcun hell kalnak a si. Hell kalnak a si ko. Cucu zarhchiar tein kan chim ko lai. Zeicahtiah cun hell kal cu kan duh lo teh. Hell kal cu kan in siang ve hna lo. Keimah zong ka duh lo naisai in nangmah zong na duh ve awk si lo. Zeicaah Pathian nih a kan dawt tuk caah kan dawt ve lo ahcun kan dawt duh ve lo ahcun kan cungah khan Pathian thinhunnak cu a um zungzal caah a donghnak cu zeidah a si? Hell ah kalnak kha a si. Cu Pathian bia nih fiang tukin a kan chimhmi si u le nau hna. Cucaah cun cu Pathian dawtnak Pathian fale nih Thiang Thlarau nih zeidah a kan cawnpiak? Pakhatnak ah Pathian cu na lungthin dihlak in dawt kha a kan cawnpiak. Lungthin dihlak i dawt zia kha a kan cawnpiak. Hallelujah. Thiang Thlarau bawmh lo in cun aw lungthin dihlak dawt timi hi na fiang naisai lai lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a kan bawmh a si ahcun lungthin dihlak dawt hi zeidah a si timi kha kan fiang chin lengmang lai. Cucaah cun khi Baibal caang hna khi atu chun i kan chiahmi Baibal caang kha zoh u law Thiang Thlarau bawmhnak hal u law Pathian lungthin tak tein kan dawt. Thiang Thlarau nangmah tu nih ka bawm. Lungthin tak te i dawt timi hi zeidah a si ti hi ka fiang thlu lo hi. Keimah lawng na ka rin ahcun keimah tuak ning sawh in ka tuak lai i keimah ruah ning sawh in ka ruah lai i cucu sawhsawh cu a si ko lai ti kha kan thlacamnak si zungzal seh. Pahnihnak ah kan cawnpiakmi cu ruahnak dihlak in dawt ve. Pakhatnak lungthin dihlak in dawt, pahnihnak ruahnak dihlak in dawt, pathumnak ṭhawnnak dihlak in dawt, palinak a nawl zulhnak in dawt. Hi vialte hi pali hi pakhat te hmanh khi chun nitlak te chim khawh a si. Hmanhsehlaw nihin ah cun a tlangbuang kan chim lai khi pali khi Thiang Thlarau nih Pathian dawt cu tihin dawh a si cu timi kha a kan chimh. Luka ngan pahra 27 kan relmi kha zei kong dah a si ti ahcun Samaria miṭha pa kong a rak si. Samaria miṭha pa kong a si i a hme 25 in na van rel a si ahcun ai thei i phung phung phungthiam sapa nih a halmi kha si le a ṭha ngai ka ti. Biahal a thiam tuk caah khan dawh Samaria miṭha pa tuanbia hna nangmah le keimah nih kan hmuh khawh cu bia rak hal hlah sehlaw Bawipa nih khan a chim lo kho men cu. Ca cun biahaltu pa cung zong khi kan i lawmh a hau. Zeiti a va si cu kan thei lo nain mu. Si kha bia kha a hal caah khan a ṭha tuk. Cun cun phungthiam a si caah khan tam deuh in a van hal hoi cu. Pathian cu na lungthin dihlak, na ṭhawnnak dihlak, na ruahnak dihlak na dawt lai. Na innpa kha nangmah bantukin na dawt lai a van ti le zapi cu elo elo kan ti hnga le kan kan i za hnga nain phungthiam pa nih a van timi cu aho hi dah ka innpa cu a si kha tikah khan aw bawipa nih khan aw caan ṭha lak in tampi a van chim le Samaria miṭha pa le tlangbawi pa le cun Levi mi pa le Samaria miṭha pa kong kha a van kan chimh tikah khan zeitluk in dah a sunglawimi le nun thiamnak Thiang Thlarau kan van hal chinchin ahcun nun thiamnak zeitindah a kan pek timi kha fiang tuk in a lang cu. Cucaah cun cu nun te cu nihin ah hin ai peh peng ding a si. Scholar pakhat nih cun Pathian dawt kan timi cunglei Pathian kan dawtnak le kan miphun hawi ti hi kan dawtnak hna hi kan minung hawi kan dawtnak hi ai pehzulmi si a ti ai ṭhen khomi si lo ti. Pathian ka dawt na ti ṭung i a sullam cu Pathian ka dawt na ti ṭung i na innpa chakthlang zong na dawt ve lo ahcun na innpa chakthlang bantuk i a ummi hna na dawt ve lo ahcun a tling lo ti kha a kan chimhmi a si. Cucaah cun ahodah ka innpa cu a si a van ti tikah khan a vung fiang tuk le lamthlang i hlonhmi harsatnak a tongmi awlokchong vansang i a ummi cun Matthai 25 chung i siangpahrang biaceihnak kan zoh tikah zeidah a si kha thong a tlami hna va zohnak le zawfami hna cun rawl a ṭammi hna rawl va peknak hna le inn le lo nei lomi hna va zohkhenhnak hna vialte kha ai tel le kha hna pawl kha ko dantatnak ah Bawipa nih cun a hman cu kha bantuk thil tuahnak in a daw lomi paoh kha cu dantatnak an cung a tlunter. Sihmanhsehlaw kha bantuk langhnak in, ṭuannak in, cawlcanghnak in a dawtnak a langhtertu paohpaoh kha thluachuah a pek hna. Hallelujah. Cucaah cun Pathian kan dawt na timi khi cunglei lawng a si lai lo ei. Pathian dawtnak cu tikhin a ra lai i a herhnak hmun kip ah khan a luang lai. Ka hung ke ṭhan lai na ruahnak lungthin dihlak ruahnak dihlak ṭhawnnak dihlak in ka dawt na timi kha nangmah ah khan a dih hrimhrim lai lo. Nangmah ah dihter hrimhrim hlah. Nangmah seremnak le nangmah thlarau lei in lawmhnak sawhsawh ah khan kha Pathian na dawtnak kha hmang hlah. Sihmanhsehlaw kha Pathian ruahnak dihlak i ṭhawnnak dihlak i lungthin dihlak i kan dawtmi kha a luan in a luang lai. Amen. A luan in a luang lai. A luan in a luang lai van ka zul hnik u. A luan in a luang lai. Thang deuh van chim hnik u. Oh. Philh hmang tuk kan si le khate tal khan nan i lawipi ding ah ka ti pah cu. Cucaah cun kha bantuk Pathian lungthin takte biatak tein kan dawt i Bawipa kan in dawt ve ko hi timi kha a van zohmi ah khan kannih zong kan cawl ve hau. A van zohmi Pathian mit cu ti Bawipa mit cu vawlei cung khuazakip ah khin ai chok i amah lei lung seisel awk um lomi hna cungah khan a ṭhawnnak a langhter a ti. A krik krok in a ṭhut lio zong kha an hmuh cu. He chat tiah mizaw mifak na va zohmi hna zong kha an hmuh cu u le nau hna. Kan Khrihfabu nih midang miharsa kan bawmhmi hna tete zong hi a hmuh cu. Zarchiar te harsa thawhlawm tiah kan timi te thongkhat thong hnih te kan khonmi zong hi a hmuh cu. Khoika dah an kal ti zong khi a hmuh dih. Ulanau hna khi te hna zong khi a sullam nei tu. Pa le pawl hi ka van advertise ka van tuah piak ta hna lai mu. Atu na chuah pa hin khika khin fanghra tein an rak tuam le khate kha na lawipi hrimhrim lai. Na lawipi hrimhrim lai. Ahohmanh a cong cu kan in cong hna lo. Khi ka lei ah ka u sai lo pa ka dirter lai, hi ka lei ah savan ka dirter lai ka ti lai lo. Asinain nan cawk hrimhrim lai. Zeicah hi phaisa hi kanmah ca a si lo. Khi kai harsatnak a tuarmi hna, mitthli he tuarmi hna, a va tlawngmi paoh nih nan hmuh cang hna kha u le nau hna. Zeitluk in dah an har, zeitluk in dah lung ngaihchia an si, zeitluk in dah lungfak an si, kan ram nih atu i a tuar cuahmah mi nih hin dawh a kan langhter cu u le nau hna. Hihi dothlennak e cu i kha tiin ruat hlah u, ṭhatlonak kan do tiin ruat u. Dinnak a ṭanmi Pathian kan dirpi ti tluk in ruat u. Cun nihin kan bia cun Pathian kan dawt venak kha khatein khan kan langhter lai u le nau hna. Kan lakah hika Sailo nu zong hi laksawng nganpi Mizoram nih an pek le lalte ti mi si cu. A sullam tak cu ka thei lo amah zong hi interview kan tuah man rih lo le asinain zeidah si amah caah cun a si lai lo ti cu a fiang. Zeidah si midang a bawmhnak hna midang ca a nunnak kha recognize an tuahnak si. Midang ca i a nunnak kha recognize an tuahnak si. Cucu Pathian dawt timi in kan nih zumtu cu ai thek la. Sufawl ka um lio ah hin Lutheran Lutheran social service ah tharuk hrawng ka rak bawm hna i an zungkam i an tarmi cu zeidah si tiah cun Jesuh Khrih min in ti si. Jesuh Khrih min in dakaw refugee pawl kha an rak bawmh hna cu. Jesuh Khrih min in an rak bawmh hna le an director nu kha ka hal i zei ruang ah dah ti hin an tuah ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih nan Pa nan Pathian cu nan lungthin dihlak, nan ruahnak dihlak, nan ṭhawnnak dihlak in nan dawt lai a timi kha refugee harsatnak a tongmi hna cungah hin amah min in kan langhtermi si. Kanmah Mirang nih kan i uannak ah kan tuahmi si lo. Kanmah minak nih kan i uannak ah kan tuahmi si lo. Kan lakmi hna cu Jesuh a thei lomi zong an um. Jesuh a hngal lomi zong an um. Sihmanhsehlaw kan catarmi cu kan relter hna e de. Kan catarmi cu kan relter hna. Zeicahtiah cun hi thil vialte hi chawleva tampi dih in caan vialte dih in kan tuahmi social service hi Jesuh Khrih min lawnglawng in a si e a ti. Nihin i hika America nih a kan latu vialte kha casual service te hna zong a si ah a dangdang Catholic charity te hna an si zong ah a dangdang organization vialte kha Jesuh min in rak thokmi lawngte an si. Jesuh min in rak thokmi lawngte an si ulana hna. An tuanbia khi ṭha tein rel hmanh u vawlei cung i atu America i university ṭha ṭha zong khi Jesuh Khrih a zummi hna nih an rak thokmi a si. Princeton University te hna, Yale University te hna khi Jesuh Khrih a zummi mi piangthar nih an rak thokmi an si. Sihmanhsehlaw nihin ahcun thil phunphun in ai thleng cang. Ka chim duhnak cu Jesuh Khrih min in thil ṭha tam tuk an rak tuahmi, amah min in an tuahmi kha cunglei kan Pa kan dawtnak a hong luangmi a si ti kha nihin ah hin nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Nihin i na kut na sammi, nihin i na nunnak, na sining vialte, na nu le na pa na dawtnak hna, na fale na dawtnak hna vialte zong khi Jesuh min in ai tel dih lai. Jesuh min in a si dih lai. Hallelujah. Jesuh min in ai tel dih lai. Jesuh nih zeiti a nawl zulh kha ti pakhat le pakhat nan nan ka dawt ahcun ka nawlbia kha nan zulh hna lai. Jesuh kan dawt a si ahcun a nawlbia kan zulh lai. A nawl cu zeidah a si? Tampi a kan pekmi ah a lak pakhat cu zeidah a si? Pakhat le pakhat i daw. Zeitiang dah nan i dawt lai? Mi pakhat nih midang ca a nunnak pek tiangin a dawtmi kha a si. Amah nunnak in a kan langhter. Pathian fa si le ti hi a dir bun hin ka hnih ka khat in vawlei cung hi a thlen khawh dih ko ngaingai ti ahcun sihmanhsehlaw harsatnak lamtu kha ai thim i harsatnak lamtu in khan nangmah le keimah kha fiang hna seh ti kan duh caah mi sifak bik ah ai cang mi nih zeirel lo bik mi Nazareth peng Galilee peng ah a chuak a cawl a cang mi nih zeirel lo mi ngunkhuai khawl hna le hlawhhlang nu hna he an i kom hehchet tiah an soisel kha lio i a ṭhawng an timi hna a cak an timi hna a fim an timi hna nih khan zei an rel lo zei relmi pahnih khat te cu an um ve ko Nikodemu hei ti bantuk kha sihmanhsehlaw zakhat ah 98 hrawng nih cun zei an rel lo takhaten khan ai tuar kum 30 chung a zultu hna zong kha i tuak hmanh law ngatlai te hna kha vei hna ngunkhuai khawl te hna an huat tukmi hna kha a sawm hna hehchet tiah a sawm hna le a cawnpiak hna a kai lai zong ah a thlah hna tikah khan zei ti va kal u law miphun vialte ka zultu a va canter hna u ti Tlangbawi pawl cu an nih chuak tuk lai a bia an theih ah khan Farasi pawl cu a bia kha an nih chuak tuk lai ahi zeihmanh a thei lomi zeihmanh a thiam lomi hi ngatlai pawl le ngunkhuai khawl pawl hna nih cun hlawhhlang nu hna cun zei cu dah miphun vialte cun kanmah Judah mi hmanh pei an kan cawnpiak kho lo hi kanmah Jerusalem khualipi hmanh pei an kan cawnpiak kho lo hi tiah an ti lai an nik ko lai sihmanhsehlaw an theih lomi cu zeidah a si Pathian fa a si kha an thei lo. Nihin ah hin nang le kei cu Pathian fa a si kan theih. Hallelujah. Pathian fa si zia zong a kan cawnpiaktu kan nei, Thiang Thlarau kan nei. Cahcun Pathian kan dawt ve nak hi zeitindah a kal lai? Heh chat tiah khuaruahhar in a luang lai ulanau hna. Adoniram Judson kha Kawlram ah a hung phan i aho nih a ka cawm lai ti zong kha a thei lo. Zeitindah kan cawlcangh lai ti zong kha an thei lo. Bible ca an rel ṭhan tikah khan Episcopalian kha an si le an rel ṭhan tikah ah Baptist zumhnak hi pe ah a hmaan deuh ko tiah an ti i anmah an ruah ning si ve mu. Le Baptist ah an i thleng. An i thlen tikah an tonmi colh cu zeidah a si? Hika i a thlahtu hna nih khan bawmhnak kha an phiat colh bak. Cucaah cun a hawipa India ram tiang i a kalmi a hawipa Luther Rice kha a ra le a kirter le nang va kal law Baptist pawl vialte kha va chim hna law Adoniram Judson timi pa kha vei ah Kawlram ah a phan cang. Cucaah cun kan dirkamh a hau, kan bawmh ve hau. Nanmah Baptist ai thleng cang tiah na chimh hna lai i nangmah nih fundraise na tuahpi hna lai a ti. A hong kir le e ti a hong kir le kha lio cu motor um lo caah khan rang an i cit i rang in khuakhat le khuakhat kha an i tlawng le Adoniram Baptist Khrihfabu kip kha a tlawn hna i zeiti American Baptist Missionary kan nei cang hi Kawlram timi a si khoika dah Burma cu um ti a halmi hi an tam tuk ti cu Burma cu khoika dah a um e an ti ti si le a olnak in a chimh hna cu China le India karlak ah ram hmete um le cu ahcun a si tiah a ti hna ti si a sullam cu kan ram hmanh in an rak kan thei lo kan rampi khi van chim lo Laimi cu van chim lo kan rampi hmanh khi an kan thei lo Hmanhsehlaw kha vialte kha hika hin thlacamtu hna nih thla an cam i hehchet tiah an chaw an vate fangkhat fanghnih fangthum te an pekmi hna nih khan khuaruahhar in rian a ṭuan. American Baptist Mission rianṭuannak kan zoh tikah minung 850 renglo Kawlram ah rian an ṭuan. Kan Lairam zongah siangbawi pasarih pariat kan nei hna. Cu tluk in cun rian an rak ṭuan. Zeidah a si? Pathian an dawt caah a si ee. Pathian kha an dawt i an dawtnak kha an nunnak bakin an langhter. Mi tampi cu nihin ah hin kan dawt kan ti le dawk kan ka lawng an si cu. Ka khuaruahhar tukmi cu kan dawt kan ti Pathian kan dawt kan ti ko nain dawh kan ka lawng hi a si peng cu. Nihin ah hin nan chungkhar cio khi zoh hmanh u hell bantuk i a ummi a ṭhu dirmi dawh kan tam tuk cu. Kan fale pawl nan thin a hei tawi cio ning. Kan fale pawl hi a chawnh chawnh ngam hmanh a si lomi na tam tuk nan um cu. Bia ka khat ngan chon a cik bang nan cik le ṭih nan nung tuk. Nu le pa zong cu ṭhiamṭhiam. Kan, kan theih lo bu ah hin daw a theimi kan i lawhter le zeidang kan theih lo zong a poi lo e kan nih pawl cu zei si warehouse generation kan ti cang kha kha khan kan chuak kho hlei lo. Cucaah cun warehouse generation hrawng kan si le kan nih cu zeidah si lai? Bawipa an theihnak hnga thlacam kha si ko. Bawipa sinah heh tiah kal si. Cun nihin i na tuah khawh tawk te hi tu kan ram buainak hna hin kan tuak le dakaw keimah tuang ka tuak le ka palh kho men. Nu le pa nih hin siaherhnak nan neih deuh cu. Fale pawl, nungak tlangval pawl hi ka i rian ṭhaṭha ṭuanmi nakin nu le pa warehouse i a ṭuanmi hi dakaw siaherhnak nan neih deuh cu. Siaherhnak nan neih tuk caah khan nu le pa thil kuat hmanh ah nan i si. Khakha cu i si peng ko. Innchungkhar kuat a si caah i si peng ko. Sikpah zong nan kuat hna zong le a poi hrimhrim lo. Kha sik kha cu a dai te lai. Cunglei nan hei zoh deuhdeuh ahcun a dai te lai. Hallelujah. Cunglei nan hei zoh deuhdeuh ahcun a dai te lai. Nu le pa hna, nan men lo tuk aw. Nan men lo. Mirang holh nan thiam maw? A thiam lo kan tam deuh, zakhat ah 90. Yes ti ding hna, no kan ti mei, no kan ti ding hna, yes kan ti mei le kan zeihmanh poi fawn lo. Kan pal le pal lo zong kan i thei lo a. Asinain midang zawn ruahnak nan neihmi ah hin kha ka fale kan namnak hna si lo. Nu le pa nih an kan tei fale pawl. Midang ca i nun duhnak, nun thiamnak, nun siaherhnak neihnak ding ah hin kan fale nakin kan nu le kan pa hi nihin ah hin nan ṭhawng deuh. Ule nau na kan cah duhmi hna cu kan fale zong Bawipa zoh bu in kan kal lai, kan ṭhawng chin lengmang lai. Nu le pa zong Bawipa zoh bu in kan i sik kan i ṭhiat pin ah khan Bawipa zoh bu in kan kal lai le sik ṭhiat bu i kan kuatmi zong kha atu cu ai dawh tukmi a cang lai. Cuti tein cun a luang lai. Lamthlang i hlonhmi kha lamthlang i hlonhmi pa kha ka ruah lengmang ah hin a van ṭha ka ti. An bochan tukmi tlangbawi pa nih a kaltak. An bochan ngaimi Levi mi pa nih a kaltak nain a theih bal lomi bochan awk zongah an rak ruah lomi Samaria mi pa nih a zuan hnawh ciammam le a nung diam ko. A thi ding bak si kha a vuatu pawl kha vei ah damiah ṭhawng an si lai. An an hlonh dan kha ṭih a nung tuk lai. An van a zuan hnawh zuan hnawh le ṭha tein a khacer cungah a chiah i inn ah a tlunpi i inn ngeitu pa zong kha rak zohkhenh law a dam tiang hrimhrim in na dih na liam heumi zong kha kan tuahpiak lai. Biahal pa zong kha ai thleng lo, ai thleng ti kha a um ti lo le si lo mei. Ai thleng lai tiah ka ruah ko. Biahal pa tla ve ah phungthiam pa zong kha. Zeicah khat tluk i bia ṭha i Bawi Jesuh nih a leh hnu hnu ahcun ai let ngam lai ti ka zum lo. Khakha cu va um ko seh, kha bia a theimi nangmah le keimah cu Pathian dawt loin zeitindah kan um khawh lai ee? Pathian dawt lo zeitindah kan um khawh lai ee? Pathian dawt loin um khawh lo ding in pei a kan tuah cang cu. Thiang Thlarau nih pei atu ah hin nan lungthin ah bia a chim cuahmah mi nan tampi ko hi. Ule nau hna, kan lungthin ah bia a chim cu a si cu hi Pathian bia a si cu Pathian ka dawt na ti ṭung i na khiar tukmi hi dawh ka khuaruahhar cu tiah Thiang Thlarau nih hin a kan ti lo hi kan van ṭha rih awk. Minung nih cun kan ti men hna lai nain Thiang Thlarau nih cun an ti siang rih hna lai lo, a kan ti siang rih lo. Mi khiar nu, mi car nu, mah ca lawng ruat nu, zia Pathian ka dawt na ti ṭung, zia na, na kutke zong a lang ṭung lo, na nuan, na nunnak zong a lang ṭung lo, khoi na innpa, na chakthlang, na innpa an tam tuk ṭung, lamthlang i hlonmi an tam tuk ṭung, zuan hnawh dingmi an tam tuk ṭung, zeitindah cucu dai tein na um khawh ee, tiah Thiang Thlarau nih a kan ti peng. Lungsau tein dawh organize a kan tuah cu. Lungsau tein dawh hehchet a kan tuah cu. Ulanau hna Pathian kan dawtnak hi takin a langh hau. Cucaah cun pei Johan nih ti cu mi pakhat nih kan i dawtnak hi a ti hmurka lawng in si hlah seh ti thil ti khawhnak ah a langmi dawtnak siseh ti hallelujah thil tinak in a langmi dawtnak siseh ti Mi pakhat nih Pathian ka dawt a ti i sifak rethei a ummi zohkhenh awk takmi a u a nau hmanh a zoh ṭung lo ahcun Pathian dawtnak cu a chungah a um hrimhrim lo a ti. U le nau nan hin ah hin Pathian daw kan ti tikah hin cu daw si cu. Pathian daw kan ti tikah hin amah cunglei i lungthin tak ruahnak thlak thawngnak he a nawlbia kan zulh buin a luangmi ti kha daw nangmah ah khan phit loin a luang chin lengmang lai i mikip caah khan ṭhathnemnak a chuah lai cu. Anmah nih khan an in lawmh le lawmh lo kha biapi lo. Ah, kan i lawm tuk tiah ca an kan kua lo cu kha ma nge ti kha hal duh hna hlah u. An theih lo zong si lai, an in kuat duh lo zong si lai. A poi lo. Nang tu nih cun Pathian na zoh i Pathian dawtnak kha na luanternak a si caah khan dongcat loin luang peng ko seh. Dongcat loin luang peng ko seh. Hallelujah. Dongcat loin luang peng ko seh van ti tuah u ai. Ah, nan aw din bak ko. Nan rawl ṭam pah cang rua. Zei si zong le thang deuh in van chim tuah usih. Dongcat loin luang peng ko seh. Pathian kan dawtnak hi dongcat loin kan minung hawi sinah luang peng ko seh. Cucu Pathian dawtnak a sullam, a muru, a tawinak cu si. U le nau hna, ni ni kan i lawipi mi zong hi Pathian a dawmi bak ka si tiah nai ti i cu nai tinak cu na minung hawi sinah a bikin lamthlang i hlonhmi hna sinah heh chat tiah na cawl na canghmi hi Pathian dawt taktak cu a si ti kha nihin kan chim khawh tawk siseh law kan dihlak ca Bawipa in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Kai lawm. Kan hnu zarh zong ah kan chim cang i zarhchiar te zong kan chim lai a herh ahcun thluachuah pek hlan ah ahohmanh chuak hlah u. Zei bantuk rian herh na neih zongah atu le thluachuah pek kar hi zeihmanh ai, ai, ai dang lo. Na parking ah na phanh ceuceu hna a si men lai. Hlat deuh a phakmi hna cu na phan rih lai lo. Cucaah cun thluachuah pek tiang amen vei thum tiang cu na chim ta hrimhrim lai. Cucu zaangfah kan nawl rih hna. Kan zapi kan dir lai i thangṭhat thlanak hla kan sa lai. Thluachuah kan petu Pathian A Fa Jesuh le Thiang Thlarau vanrang toi le vancung khuami mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Kan Pa, kan Pathian a dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak le dirkamhnak cu a tlang thiang a rai a thangṭhatnak ai hrawmmi u le nau kan dihlak cungah siseh, lamhlat in lai pin a kan hrawmtu u le nau nan dihlak cungah siseh, atu le zungzal in hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Amen.